HIMNI Bersatu Kita Bisa. Saya Ketua DPC Himpunan Masyarakat NIAS Indonesia Kabupaten Siak mengucapkan selamat sore buat kita semua, khususnya warga Riau asal NIAS. Pada sore hari ini kami dari tim DPC HIMNI Siak sekaligus panitia kebudayaan MENA DPD HIMNI Provinsi Riau 2022 yang akan diselenggarakan perlombaan kebudayaan MENA pada tanggal 24 September 2022 yang dihadiri oleh Pak Menteri Hukum dan HAM, Pak Profesor Yasona Hamonangan Lauli, menghadiri langsung membuka acara perlombaan kebudayaan MENA yang diselenggarakan oleh DPD HIMNI Provinsi Riau. Kami mengimbau dan mengajak seluruh masyarakat Riau asal NIAS dan seluruh masyarakat Riau untuk ikut bersama-sama menyaksikan perlombaan ini. Semoga perlombaan yang diselenggarakan pada tanggal 24 September 2022 di Gedung Gelanggang Remaja ini tidak ada halangan, dan mohon dukungan doa Bapak Ibu semua. Semoga kita tetap diberikan kesehatan dan tetap diberikan kekuatan untuk pelaksanaan acara tersebut. Kami juga mendoakan dan memberikan support kepada seluruh panitia supaya persiapan yang akan diselenggarakan nantinya tetap semangat dan tetap menjunjung kebersamaan, selalu solid, kompak dengan sesuai dengan moto HIMNI Bersatu Kita Bisa. Dan kedua, kami juga mengharapkan seluruh rekan-rekan DPC paguyuban yang ada di Riau supaya ikut bersama-sama mendaftarkan diri untuk ikut perlombaan yang akan diselenggarakan pada tanggal 24 September 2022 yang dihadiri oleh Pak Menteri Hukum dan HAM, Pak Gubernur, dan seluruh beberapa kepala daerah Kepulauan NIAS dan seluruh ketua-ketua dan pengurus DPC HIMNI se-Provinsi Riau dan paguyuban masyarakat NIAS yang ada di Provinsi Riau. Untuk itu kami mendukung bersama. Kami mendoakan supaya kita semua dalam acara ini berjalan dengan baik. Sekali lagi kami mengucapkan terima kasih. Semoga sukses buat kita semua dan semoga Tuhan memberkati kita. Demikian yang bisa saya sampaikan. Dan terlebih dahulu terima salam saya bahasa kita NIAS. Yahobu, salam HIMNI, bersatu kita bisa.
always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams, then you hit your teens. Life ain't really what it seems, try to find out what it means. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine. Yeah, everything I do, I'm just being genuine. Yeah, I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline. Yeah, I do just what I do, and I hope you let me in, yeah. I'm grateful, oh yeah, able, oh yeah, I'm stable, oh yeah, no label, oh yeah, you know me, I have only a path, I'm lonely, but damn, I'm going to I don't want no fake love, I want the real stuff. Everybody listen up, cause I'll only say it once. I'm gonna show you all the path, if you want it bad. I'm gonna show you where it's at, yeah, how you can get it back. Yeah, cause I ain't never done, I'll be number one. Working hella hard until I get just what I want, yeah. Rises like the sun, yeah, fatal like a gun. Shooter's gonna shoot and I'm gonna shoot until I won, yeah. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine. Yeah, everything I do, I'm just being genuine. Yeah, I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline. Yeah, I do